Siap. Aku nak ado kerjo dulu. Apo judul kau ni? Hah, Bu? Selesai dak, Bu? Kau pikir aku takut? Hah? Jadi ACC jugo? Misi, Bu. Ya, silakan masuk. Nah, Bu, ngaji dulu, Bu. Apo ini? Dak menarik nian. Dulu, Bu. Jangan coret dulu. Nah, nasi goreng, sate, ayam gepuk. Kau pikir dosen aku dak nyesel ke aku? Keluar. Ini judul aku, Bu. Nah, ini baru ACC. Biaso sa cinta, satu sa pinta.